tepuk tangan yang meriah. Ya, selanjutnya kami serahkan kepada yang mewakili untuk memberikan acara penyambutan kepada Pak Yan. Yo, tate gula, ame DPR, ata lonto maung provinsi, ata tiba sangged elang agu letang dami, ahe kae umat Stasi Sukatio, wua desa. Tate gula ite, lau karekang kami lau tombo lewat surat bakok. Lau ite tiba. Landing ite, dasar letang kami, ndiri titi gereta kami, basa para sai one altar. Ite te mangan lau letang agu lau tegi kami ite, ata letang agu tiba sangged reweng kami. Yo, limbang ite pisa ta, anging ite tasi, toe lelo uwa ero, toe rantang uwa bara, nanang kesumang kami ahe kae umat se Stasi Sukatio, wua desa. Ite limbang ite pisa. Amo ai te lako kolang, lako loho kolang. Ai tiang lako loho giri. Am sago wae ngalor ite dahalang. Am inung wae timur. Am lolong wae roso. Ite neka wua suru. Ahe kae umat Stasi, wua desa Stasi Sukatio. Toe luang kepok, nggo tuak suru ine do, ame do. Reweng agu toto nai bakok, gauk yang ite latang tiba. Saya ucapkan terima kasih banyak. Ai hitu adat de ise empo mede, eme manga labo ka adat tiap-tiap daerah kecamatan atau pedesaan. Itu dite ngong so'o. Landing te do tombo dite poli ho'o tong, cai one ruangan. Terima kasih banyak. Ya, selanjutnya adalah pengalunan selendang. Kemudian nanti Bapak Yan beserta rombongan akan kita arah ke sekretariat dari dengan ronda. Sekali lagi saya berharap kepada kita semua tepuk tangan sekali lagi. Dan ya, mari kita tepuk tangan. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Yan. Jadi selanjutnya, Bapak Yan beserta rombongan akan kita arah bersama ke sekretariat. Ini dengan ronda. suka agu ami agu ruteng pasti cama. Iyo. Ai ata melot ngaji kan limba lambu mbaru dite gendang dite ce'e. Iyo. Sebelum sanggen taung reweng dite to'ong pe'ang tombo. Toe ma do dami di laring cai di. Lu'u daku mai dami ce rombongan ho'o ce cai leso labu lau bao. Lu'u latang te ise ema tua ende tua, ase kae ata poli benta le Mori danong ga. Iyo. Ai co'o tong ngger olon tombo dite, boto cader, agu boto manga ata hemong. Hitu kaut daku reweng, ho'o daku lu'u. Iyo. Mai daku dua, tiba benta le Mori ga, leto situ. Iyo. Jadi, ngaung dami empo, tenong ta, runan hali, one mai ho'o desa bo, ata poli gati le jari, lebalan. Liup agu nempung dami lo ho'o, ai Pak Yan, anggota DPRD Provinsi Nusa Tenggara Timur, manga one ranga ga. Nian kali ga, tegi dami kamping ite, perang kali ite rih Pak Yan. Perang ata raja kali rih hia. Ai imbi le dami, ite ata poli benta le Dewa, bembeng de. Te lemba elang kamping Dewa ite ga. Agu te ngaji kamping Jari. Nian kali ga. Ai neho liba Pak Yan. Mai kesumang tau agu dami sanggen hae kae ho'o desa bo. Desa Compang Suka agu Desa Suka Kiong. Neho ite ata poli kewil seki gati le jari. Pu'ung kali te ngaung dara empo, takang wa ngaung dara anak. Nggitu ngaung ine, nggitu ngaung anak. Neka do babang lemi agu bentang lemi Pak Yan agu rombongan. Neho tegin kali. Dahur ngaji koe lite ata poli gati le jari bala Ngaran nggitu ga. Perna one mai Pak Yan bo, neka koe manga bunta tuak one lon. Neka pora dasi, neka do lalang hang tana. Neka do manga ditung sikul gami, neka do manga tohon. Ngajin ka, dahur tegi koe gami, nai ngalih kamping Mori Jari le. Tuka ngengga kamping Mori Dewa, perang liup agu nempung dami ho'o, perang rege koe lima leke dami, tawa koe lima gantang ata mangan kali. Nian kali ga, ai neho Pak Yan agu rombongan. Ata manga one ranga dami lo ho'o toe ge mong te wae lu'u kamping gami nggitu agu rokot. Neko mi manga, perang neka manga po'ong jogor gami, neka do manga wine riting, neka do manga rangka. Ho'o wae lu'u Pak Yan agu rombongan latang te sanggen gami, tenong ka lau, tebang Suka Bangka, Suka Kiong agu runa hali, one mai ho'o desa bo. Ho'o wae lu'u, denge di'a gami iwo poli benta Dewa, gati le jari. Ai neho gami mandi ho'o ata bong mbaru. Tekerengga tantu gami, te saung lime ata ite tekerayang. Nian kali Mori ga ole, tadang mai kat gami saung lime ho'o. Mori hitu bo. Sanggen hitu. Yo, agu sanggen ho'o. Ite manga one ranga gami lo ho'o. Le mehen lo ite latang te gami sanggen hae kae one mai ho'o desa. Sehingga mai ite lau mai provinsi. Limbang pita lite, amiang lite ngaha tasi. Liba lite ngaha uhang mehe hitu pe'ang. Lagi kole ngaha wae. Nian kali ga. Karena nanang ka sumang gami ngaha hae kae one mai ho'o desa bo lo. Yo, ai toe mbanan gami. Ngaji gami kamping Jari, elang gami kamping. Perang neho lako dite bo lami, perang neka do manga ligot lite hio. Neka do perang manga one ite hio. Bo tuak ngaran. Te sondat ngaha darat de tana agu kolang lo. Perang neka ligot hio ite, neka ngone ite ngaha darat de tana. Tebur sangged hitu Mori, bo tuak kapu gami. Ladang ite. Oh, ai. Yo, leme nggitu. Ai ite Ngapa ranga gami loho. Ite ai jaong data tu'a danong. Bo ata naun kapu lobo para. Landing bana Mori ga ole ai nehe mai ite. Po gami ata bong mbaru betu. Nian kali gami kali ite ga jaong de nipu wintuk. Nga de ngahan jaong data kapu le gawok gami. Nggo'o manuk gami, manuk kapu latang situ. Agu one manuk nggo'o kole jaong data tui lose dite te kerayang. Agu nganga tane daya lite. Agu jaong data sasa sio. Nggo'o manuk gami kapu. Iyo. Iyo. Ma. Naun reweng dite. Te kapu ami mendi anak ata mai lambu ce'e beo dite le Wulang ho'o. Bo adat cama taung seluruh Manggarai. Cepisa pake adat kapu, cepisa pake adat cau, cama taung. Iyo. Ma, reweng dite, toe ma pau wa tanang. Terima kasih banyak, toe ma celan. Iyo. Oh, kole daku tu'a, mai ga, inung cama-cama tu'a politik. Terima kasih. Iyo, terima kasih. Pak Yan untuk melakukan ritual pake ris. Terima kasih banyak. Saya sudah umur 60 tahun lebih. Terus mau kita dalam tahun lari ke bodi. Memang dalam perjalanan saya dulu, waktu saya masih belum pensiun, di mana-mana di balasan kok, nanti saya mau pakai ini. Hari ini saya diberi kehormatan. Toe kole lata bana cei kehormatan. Ada pinaru baku kole. Saya hormati sekali semua sedaya pina dengan peristiwa hari ini. Terima kasih banyak. Tadi pake daku tontal, pake itu tahu. Mau mangkul kita pakai BPN tahu dan tenaga. Ata perlu ukur baterai. Wala to montuang. Ya, terima kasih kepada Pak Yan, ya, yang telah melakukan ritual pake ris, ya. Jadi, sungguh sangat luar biasa sekali, dan sekali lagi tepuk tangan dong untuk, ya. Nah, selanjutnya adalah pake ris, ya. Pake ris dari Kepala Desa Sukakiok. Ini saya meminta kesediaan dari Kae Bapak Fadi. Terima kasih. Wah, Cinta dere ga. Cinta Bibiana Manise. Leher apa? Bel, bel. Kita apa sedih ya? Ya, terima kasih kepada Kak Bapak tadi. Dari Pak Iris ini mewakili Kepala Desa Compang Suka yang memang saat ini berhalangan untuk hadir di tempat ini. Tetapi tidak mengurangi kemeriahan kita di siang hari ini. Sekali lagi tepuk tangan. Nah. Ya, selanjutnya adalah dari Ketua Dewan Stasi Santo Rafael Sibagio. Nah, kalau Pak Ronald bersedia, boleh. Tapi kalau memang mungkin tidak siap, bisa diwakilkan. Ya. Nah, selanjutnya Bapak Ibu, setelah Pak Iris yang mewakili Ketua Dewan Stasi Santo Rafael Sibagio nanti, selanjutnya nanti Pak Ian beserta rombongan. Nah, kemudian untuk para pemain caci, jadi jika memang hari ini mau, bisa dilanjutkan, tapi jangan di sini, agak ke lapangan tengah sana, ya. Dan supaya nanti tidak mengganggu, ya. Ya, tidak mengganggu. Oke.